Abariyo nimutorora aha TV West live omu kaire niko kanu. Nk'oku tubanihiize okuguma nitubaheereza buri kimu kyona ekirikugenda omu maiso aha kasozi ka Ruziika aha kikaari ekya Rukirabasaija kandi rumazire kuba naarama n'okusiima omu kaire niko kanu. Nsonga ki ei tutwaire Tooro teri endi n'endi Nituhanuura, nituteera toki, nitwongera okuba nitwecumitiriza na muno ha mukoro ogw'empango ey'omurundi ogw'amakumi asatu kandi ey'emazire kuba netoma kandi twolekereize okuba tuli omu mahiisa nyungu, ee, omu kasiki kandi obu okwolekera okugijaguza omu bwijwire ekiro ekya nyenkya. Kandi Nibanyeta Kasanga Kilake, niryo eryange, mpako yange niyo Wakiiki. Ninyongera okutangira buri omwe weena arora aha TV West omu kaire nka kanu. Maiso ganyu kandi aha mbeho omu kaire kanu tariyo omu bukama bwaitu obwa Tooro kandi ninsaba turamukyeho twanjurre enteekaniza nk'oku eri tugenda mu maiso na program Ruriyo Noturora. Aboki kutangiriire. Otyo muno agorobya Gutamba, agorobya Omwebingwa, agorobya Wamara, agorobya Kituli Kinobera Abeemi, Kasura Abanyunya. Tooro mirembe kandi Tooro businge. Nkugamba ngu Rukirabasaija Omukama aramire omu kikaari ka Ruziika kandi Omujwera Musuuga nawe ali mirembe. Omujwera nyina Omukama, Bukama bwa Tooro. Armstrong Rwomiire Akiiki, amagaato ga Rukirabasaija Omukama, amacumu hamu n'ebitara bya Rukirabasaija. Tooro Mirembe, kiro kinu empaako empango y'abiri empango y'amakumi asatu emazire kutoma ha kaswa ka Ruziika kandi emyenda ya Tooro itwena tusemeriirwe kandi abantu boona baine omuhimbo gw'amaani muno omu kasumi kanu. Mbere turukubaliza ha kasozi ka Ruziika, enyamuhebe ejwaire ijugo Kandi akanyonyi nikasoma akandi kugamba ngu Tulinzire ekiro kya nyenkya Rukirabasaija Omukama obwaramara okuinura omu butongole, kandi abantu itwena tusemererwe, tulye tunywe twegonze. Ekiro kinu rundi omu kairirizi kanu nitubanza okubaramukyaho inywena abanyakuroleriire TV West ngu nitubagonza muno kandi Rukirabasaija Omukama nabagonza hoona mbere muli mbere otekiireho TV yawe. Ibara Zebedayo, Kaserebe Mukwikwi, kandi abandi abanyakumanyire nka Kaserebe Mukwikwi Orujogeza rugambire omu baingi, Kasonsoligo omusiri gw'etaaba Rwanyango emisangonco Maridadi endango ehiire bake, kandi omwebembezi omujaguzi, omusiita omujaguzi, omutemba Kaswa orukira abasaija Omukama. Nuwe ogu minisita ow'ensonga ez'ebya culture rundi eby'enzaarwa omu Bukama obwa Tooro. Kandi amazima naitwe nka TV West tusemeriirwe okurora tuli nawe omu kaire nka kanu kandi natuhikyaho biki ebirukugenda omu maiso omu mwanya nugwo gumu. Habwoki mbere tuhikiire ekisani tukisangireho. Ekisani tikibaire kibi. Ekisani nikyoleka Bingi ebyoyongiire kuba nibisemezibwa ha kikaali nka hanu okusigikirra ha mpango ezizire nizibaho. Kandi nitwetaaga Aboki otuheereze ekisani ekiriyo nkugenda omu maiso omu kaire kanu kandi oyongere otuteerre tochi nambere burakyanganukira embeera neija kuba eri eta. Mbere turikubaliza abanyamirwa boona bari murugo nibokya, kwokya nikwo tugambe nkokucumba nokurya kandi saaha zinu mbere turikubaliza buri munyamirwa twakiize. Atwakiize. Atwakiize nikugamba ngu amazire kutoma empango ye hati asemeriirwe. Arinzire nyenkya Rukirabasaija ebiganja hati agende murugo agende Kasenda okuhurra emisango. Obu aramara kuhurra emisango aija kusangayo abanyabitebe baikaliire kurungi hati Rukirabasaija Omukama asimbe mu byemo bamusomere emisango eyeraaba ebaireho omu mwaka gunu. Hati Rukirabasaija Omukama nikwo amara kugaruka Karuziika ajwaze hati tulinde. Hati aho atwinule kugambira ei hanu abantu ekinyege nibakiteera amakondere nigaana nituguruka mpaka saaha mukaaga gw'ekiro amakondere busaho kwihiza kiro ekya nyenkya so nikwo kugamba ngu nyenkya kiro Rukirabasaija aija kwimuka aija kuhasuka agaruke ha musanga ayongere aigurre bananka boona hati itwena tutwakize akasumi ako so owataha asiibire aine eki ayahwire hati kasumi ako nakiriye. Habwoki mu nsonga ezi oriyo notubalizaaho Twahurra ha nsonga ey'emisango eya Rukirabasaija asemeriire kuba namanyisibwa kandi ekiro ekya nyenkya. Emisango egi kakuba eba ekozirwe abanyamirwa, kakuba eba ekozirwe abatuntu ba Rukirabasaija, abitwaza ata hanyuma y'okugimanyisibwa? Hariho emisango egi eyabaireho, kandi misango ki esemeriire kuba nemanyisibwa Rukirabasaija? Kakuba hati nkanya nkoku ndi igatwa n'omunyoro ondi weena, rundi ow'isaza, rundi omuhikirwa, rundi abagizi, rundi omuntu weena kakuba nakusobeza iwe nk'omuntu wa buli kiro, nolinda ekiro ky'empango. Ee, hati noija nonyegerra omusango gwawe. Hati okumara kunyegerra, nogugambira omunyakitebe. Hati omunyakitebe Rukirabasaija obu akwija akasimba, Kasenda hati omunyabutebe naranga ngu owekitinisa ogu minisita wa youth akasobeza icumu ryawe isaza nanka akamusobeza Rukyabasaija nahuririza emisango yoona nacureera nakubutuka nagaruka Karuziika hati ebyokwezi 13 saaha ina nibwo okwezi kwenyini aha nyenkya 12 nitujya kujaguza hati 13 oburakya saaha ina Rukirabasaija naija najwaza busuuti, najwaza biganja, manyire Mukama tagira enkaito, bagyeta biganja. Naija najwaza ekondo, hati nagenda kucwa emisango. Naija mu kooti, eri eyagambirwe, nagenda mu kooti, hati aho Musuuga naaba aroho, n'abandi nibaba baroho, n'abanyoro abandi. Hati Rukirabasaija Mukama nasiima mu kooti okuhurra emisango, nanka ogukusingire, nanka ogukusingire, nanka ogukusingire, rihera nanka embuzi, rihera nanka ente. Rihera nanka kinu, rihera nanka kunu, rundi nanka kukusingire, iwe genda bakuhanike ha kabaaho. So nukwo kugamba ngu kiba kiro nakyo kirungi muno kandi kiba ky'omuhimbo muno habwokuba omuntu obu oba onyegeriire omusango gwawe, kooti ekagucwa, naiwe ohurra okyanganukire kandi osemeriirwe. Wabaza ha kabaaho na ensonga ezindi ez'Omukama arukurabamu mu kuhana abo abarukuba bakozere emisango egyo. Leka amaiso tugateeke ha kabaaho. Ha kabaaho ko kali kata? Nuko kanu akaitu akatukumanya. Nangwa tikali nukwo. Hati omu maju gaitu ganu ag'emirwa aganyakuteekanizibwa kurungi, twineyo akaju kaitu haroho ebi bakweta kiduuma, haroho n'akandi bakeeta icwamagosi. Hati egi niryo egi eri turukweta nk'akabaaho. Kakwolekera abasaija agamba ngu omusango ogukusingire iwe bakuhanike. Hati iwe nogenda oku baitu nomara ebiro mwenda. Olimu omukazi omu. Hati ha biro mwenda Itwe okucwa kwaitu okw'emisango tikurukusisanisana nk'okwa gavumenti kuteeka akabaho kuteeka amasasi pa! Nangwa itwe tukozesa emiyaga, emiyaga egyo habwokuba omuntu nibasobora kukuhangirra, oli nasobora kukusiba sekiseni, nibakusiba omusango nibakusiba kakuba ekintu tokozire ki? Tokikozire. Baitu hati itwe tukuteeka mu kaju k'emirwa noikaramu kumara ebiro mwenda. Hati obu orikuba omusango ogu ogukozirekwo nosanga akajagi kaawe ako tikarimu, ofookere kisense kwonka. Bwona bubiri rundi kamwe Bwona bubiri abooke. nibubura nibugenda. Ha! Eh, hati hanu kimanyisa omusango Obu okuba ogukozirwe. ogukozire. Eh, Aha. baitu okuba otakozire musango, noija kusanga oli musaija ateekaine, aikaire, nosanga obuntu bwawe bwona bubiri bukyalimu, noyehaga, noswagira, nogenda, orikira abasaija omukama, ah, ente zaawe nka kara zikyaroho nyingi, ah, noteera igana ryawe ry'ente, wuuh! Oturuka nogenda omusango okozire ki? Ogusingire. Kandi obukuba gugusingire, nogenda ori kisense kwonka otaine ekyohyo eki oinakyo. Nikimanyisa ngu ogenzire ori musaija kwonka, tokyali musaija actually. So hati itwe ogu nigwo omurimo gwaitu. Hati nk'oku obukama bwabaire bwabaire constitutional, hati emirimo rundi emirimo endi obundi n'obundi twagenda nitugireka nituhingisaamu. Habwoki mutakabaire kuba nimugireka nitwenda oteere orutoki na muno muno ruriyo naturora aha TV West omu kaire kanu. Neeha emu hali egi ei mwalekere kandi ei ekaba neekorwa omu bwire Yes, hati norora nk'omurwa ogw'okuteera enduuru. Omuntu omu bwijwire yaijaga kuteera enduuru ha kaswa, akamara kugiteera emirundi mwenda, ogu tiyarugahoga. Omu kasumi ak'enyima, Tiyarugahoga? Ee, tiyarugahoga hakuba tutiina kugaruka akongera akaranga empango omurundi gwakabiri hakuba Kandi kunu nikiziza. mazire kutomu. Kandi empango omu mwaka nitugitoma omurundi Ogumu. gumu. Oli asobora kwetumisiriza, asobora kwekuliiriza, Akagira nagaruka rangi. ha kaswa. Kandi kibi muno nikiziza ahakuba nosobora kusanga kandi obundi kyaletera okurubata kubi omu kikaali ka Rusizi. Hati Abuki rwagira rangi ago ogu bamuhaga kibonerezo. Kanu bakumara kugiteera nairuka nabura dara ntumukyera kimu kagweho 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 ntumubihura nairuka nagenda nabura nikimanyisa takwija kukora ki tarikwija kugaruka. So Turiyo tukyali live aha TV West kandi omu kaire kanu twine minisita w'ensonga ez'eby'obuhangwa rundi culture omu Bukama obwa Tooro. Tuli live aha kasozi Karuziika kandi minisita ariyo naturabiramu emirwa ebimu n'ebimu emicwe engeso n'emitwarize kandi eyo ekabeera omu bwire buri emu hari egyo eyanagirwe n'endi ekyariyo nekorwa omu kaire kanu na muno muno Hariho n'omurwa omu bwire nka ogundi bunu. ogwarukire abasaija omukama obu yabaga abungire ahuumurizamu icumu omu kuguru kw'omuntu. Hati ubu hanu Hariho omwiza hanu omusaija nasinga. Riri mu kuguru kw'omuntu. Aloha. Hariho omwiza Busaho kwehindura. Emirimo negenda mu maiso n'emikoro negenda mu maiso. Hati norora ngu n'ogu nagwo omurwa tukaguhinduramu. Hati ori nasinga hali nasimba hali n'icumu rye, n'ori nasimba hali n'icumu rye, ah nibaikara barinzire rukira abasaija. Nikimanyisa murwa ogwera aine embere yalihumurizaga. Turyeta erihango. Erihango. Erihango rindi kamu. Hati okuguru mbere kuri aho. Busaho kutengeeta. Baitu kandi omuntu ogu yabaga mwesigwa muno kandi muganzi naagonzebwa omu kikaari Hali Rukirabasaija. hali Rukirabasaija Mukama akaba ali mwesigwa muno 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 habwokuba nk'omuntu ondi asobora kumwehindurra nalyekuura Habwo baitu obusaasi habw'obwesigwa obunyakuhinguraine. Habw'obwesigwa n'omukago ogw'abaisenkuru ogu baasigire. Nk'oku itwe hati Abasiita abajaguzi twalinzire omurwa gw'okutoma empango. Niinywe mugwebembera. Nitwe tugwebembera kandi Rukirabasaija Mukama naamanya ngu abantu bange abo N'obu hakwija ki n'obu kubaho ki, tibasobora kungobeza. So engoma yaitu tukagihumba tugiine, na hati twaruga kugihemba, Rukyabusaija yatoma empango ye twasemererwa, ekikondo kyaitu yakituha abasiita, wush twakitwara, ah twagenda kulya embuzi yaitu n'amajahiiko, ah tugenda kusemererwa. Aha nsonga eya okukoroga, eh, na muno muno ha kiro ky'okutoma nka kinu. Gitutangaalizeemu naitwe tugyetegereze. Tutangazeemu na muno muno banywani baitu ababaire batali ha mukoro gunu. Nikwo kugamba ngu abaikaire bataroho Rukirabasaija Omukama obu amara okutoma empango, habaho n'omukoro gw'okukoroga rundi okumukamira amata kandi ababiitokati abarungi bamutabaaza ekibindi anywa aboneka amata. omu kibindi ekyo kandi bongera bagarukayo kurungi omu businge. Kimanyisa ngu ali mirembe, omukoro rundi emikoro yoona agimazire, ateekaine, aruhuuke. Ababiitoka tibaija kumuruhuura anywe rundi aboneke amata ago. Otyo muno Minisita w'ensonga ez'eby'obuhangwa omu Bukama bwa Tooro kandi nuwe tukyaine aha mukoro Ogw'empango okutoma turozire engoma ziri kandi empango kandi omuri ezo haroho ezi barikuhereza Rukirabasaija akaikiriza akakwata omuzigiso akateeraho. Ekikorwa eki nakyo kitutangarizeeho nikimanyisa. Haroho empango hati eya Rukirabasaija Omukama empyaka eyabaizire huwe wenka. Egi ebaijira? Egi huwe wenka. Enyakuteekaniziibwe hati egi nibagyeta Kamarabyona Businge. Hati egi niyo empango ya oyu. Nikimanyisa ngu oija kulema nayo empango eye. Kamarabyona Businge. Kamarabyona Businge. Hati nihagarukaho n'empango ezindi. Hati twine empango ibiri ez'abacwezi. Twine Kajumba na Nyalebi. Ez'abacwezi. Ez'abacwezi basigire. Hati ezo nizo nkuru muno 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 muno. Obu bamara kumanya ngu ezo ziroho, baasi Tooro eba eri mirembe. Hanyuma na empanga ezindi ezirikwongeraho eza baisenkuru ezi baizire nibarema nazo. Yego. Ahabw'okuba eri aho empanga emazire kutoma, hariho emirwa endi obundi ei abantu barikuba nibetaaga kumanya obundi ei batamanyire rundi ei osobora kuba notusomesa rundi biki ebi tusemeriire kuba Hati nitukora. emirwa endi omu kikaari haroho ebintu ebirikukorwa n'ebitarikukorwa. Kandi haroho ebicweka ebimu mbere abantu abandi barikugenda na nyambere batarikugenda. Nooha henyini tukwetaaga otutangaaza? Habwokuba tibuligamba ngu buli muntu weena obu akaizire araataaha mbere akasangire naarubata naagenda. Nangwa. Hati tuteekayo abakumirizi, tuteekayo abeeganywa, tuteekayo abaduuma, so balinde ebicweka ebi. Habwokuba nibagamba, leka hanu notaija ngu tikiri kibi, takwangire kandi takunobere, baitu omurwa niguragira ngu aho omuntu ogu tasemeriire kuhikaho habwokuba tuba twine ebi turikwerinda. Nosanga iwe toraire kurungi, oraire kubi, kandi kuraara kubi murulimi rwaitu oruhendo orw'ekikaali nikyo obundi obu okuba oine omusaija rundi oine mukazi waawe, ha kitabu aho norugaho. Kumara akaire ki empango etakabaire kutoma? Itwe na muno muno abanyamirwa abakutaha mu nsiika n'abakukwata mu bikwatwa, obundi tukira kumara ebiro mwenda. Ebiro mwenda? Ebiro mwenda. Empango etakatomere? Ee, twetekaniize nukwo tutweyeza. Okweyeza kunu, ekitabu nokirugaho nobyama hansi, noyetekaniza kurungi nukwo empango Mukama obu arainura, oriyongera otembe ekitabu kyawe. So nikugamba ngu omukazi wawe nomwirra hara, Nawe obu araaba mukazi aine emirimo yakukora omu kikaari, naiwe omusaija naakwirira hara, so mpora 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 kwija kusanga nooyera. Hati kasumi kanu abanyamirwa boona bataaha bakimanyire, busaho muntu asobora kugira nk'oku yasobyamu. Obundi haroho obundi haroho n'ebyokulya ebi twetantara kulya. Nka byokulya ki Aboke? Hati nk'ebyokulya ebirukwerra mu itaka. Kandi kare ebyokulya byaitu ebya buli kiro, ebinyonga, muhogo. Nangwa, nangwa, nangwa. Omu bwire bw'empango nka bunu, kigwire. Kigwire omunyoro w'Omukama omunyamirwa kutakulya ebitakuli, kulya muhogo, kulya ebihimba ori okwo noswansuma ebitakuli manya nabwo biba binu. Tobwikirizibwa. Emyongo ebikaki ebikuranda ebifwa kwonka ebi nobyanzire obyamanyire. Byokulya ki Aboke mukuba nimurya muno muno omu bwire Of nka course bunu? nitulya ebitooke, norya oburo, ebyokulya ebirikwerera haiguru. Obundi okuba osoobezemu manya ki na gunu obu byaizire ebi manya muceere biraha ebi nabyo ebi hakora kunu nibyerra mu mwanya baitu oburo baitu ebinyoobwa manya ebitakuli muhogo ebilaaya nangu nangu eki nitugenda mpora hanyuma manya empunu asitaga fly egi tosobora nokugira na haihi hakuba nogenda kutaaha mu nsiika nokwata ebikwatwa bya Rukirabasaija Omukama. So twetekaniza muno ekirukumara tikuligamba ngu noija kugenda kwonka. Hakasumi empanga eriyo nerirra haihi obundi n'amalembo. Agamu tutiina kugatambuka n'okugarabamu, baitu nitulengaho muno okurora naitwe nitulengaho kuba kworobyamu kworobyamu ebyemirwa nukwo tusobole buli muntu kukora ki kwinganaingana omu mikoro enu. Baitu omu byona nitutererra abantu okumanya oburungi bwa kalica n'oburungi bwaitu bw'eby'enzaarwa. Abantu abakusinga obwingi nibabutekererezaamu kubi, baitu busamu murwa omubi gwona. Busamu kintu ekirukwija kwita omuntu, busamu kintu ekirukuhonga omuntu, busamu kintu ekirukutalibaniza omuntu omu bwomeezi bwe. Tikiroho. Just kwijuka emirimo yaitu ya baisenkuru itwe kandi naitwe orubimbi rwaitu okukora ki? Okugyolekeza tukatwara omu maiso ensi yaitu. Kutwara omu maiso ensi yaitu, emirwa, kandi n'okutaba buzibu bwona na muno muno omu bintu ebi ebiturukuba nitukora tibirimu sitaani n'ebindi nk'oku abantu abamu barukuba nibatekereza. Habwoki omurundi gunu Empango ey'omwaka ogwa 30 turozire ensingaanto bejumbiiremu muno. Ensingaanto beyongiire okuba nibamanya n'okwetegereza oburungi n'okugonza obukama bwabo n'okugonza ensi Tooro buryoki obuteekerwemu habwokuba na nambere turukurora batwetoroire ensingaanto nyingi nimbarora batwetoroire. Kyamazima habaireho omulimo mukooto muno Ahakuba Rukirabasaija Omukama akaduumira, haabaho emipiira y'amasaza kuruga mu isaza, omu masaza gaitu goona mwenda. Twine hanu Omutasoroora, niyo ni Fort Portal City, egi tugyeta Omutasoroora. Twine Kyaka, egi tugyeta Omutaizibwa. Twine Mwenge ey'amasirimuka, egi tugyeta Omuhabura. Twine Mwenge enu ey'amatemba, ogu gwaba Omutaleesa. Twine Burasya. Ogu tugyeta omuhenda, kandi twine Bunyangabu, ogu bamweta omunyaka. Twine Entoroko rundi Rwebisengo, egi tugyeta omukumbya. So nikugamba ngu amasaza gombi mwenda hakabaho kalitango y'okusamba omupiira gw'ensinganto, abaisiki hamu n'aboojo bahitanira ebikopo eby'amaani ebisembo ebya Twashaija Omukama yabagabiire obu nitusagikwa ekitongole kya MTN Uganda. So hakabaho okumobilizinga okw'amaani, okujugumbya, habairemu okuhisiriza okw'amaani Buganda mubaine omujwaire Batebe akaija yasimba Buganda aho, abantu kuhisiriza kubaire kw'amaani. So nikugamba ngu buli muntu weena aine omuhimbo kandi naamanya omugaso gw'empango kandi naamanya oburungi bw'empango kandi buli muntu weena nagonza Omukama waitu. Yes. Biri bimu hali ebyo ebigenzere omu maiso omu wiiki enu yenyini, kandi obu tukwetekaniriza empango ey'omurundi ogw'amakumi asatu ekiro kya nyenkya rukuturora. Ijuka tuli live aha TV West kandi tukunihiza ngu buli kamu koona akaraaba nikagenda omu maiso akaruziika kandi kuruga na saaha zinu ezitutandikiiremu kiro kinu kyenyini okuhika ekiro kya nyenkya itwe turoho kuba nitukuheereza. Aboki tutakabaire rundi obu tuliyo nitugenda mu maiso n'enteekaniza enu, turozire omwijukuru na batizibwa omu wiiki enu niyo yenyini kandi waba oliyo n'omubazaaho. Omuko waitu tumurozire nawe kandi tunihira n'omukoro gwa nyenkya naija kuba aroho kandi. Eizire neebaho kandi n'okurora omwijukuru yaija yabatizibwa ha mpango enu niyo yenyini nyenkya nitwija kuba nitugijaguza nawe nikireeta kisani ki na muno muno aha nsi yaitu Tooro n'ekiro ekya nyenkya. Eki nikimanyisa ngu Tooro mirembe kandi Tooro tuzaize endongo. Hati ekyokurorraho ngu itwe Tooro twine ekigambo eki turikweta omwana buhara kandi omwana ogu musiki, mwisiki wakengera aho mwana buhara, mwana wahara kandi mwana musiki, mwana musiki nasika naleeta kunu. Hati nikugamba ngu omujwera batebe asikire kuri omuka waitu yamureeta kunu akagenda ari wenka. Hati baizire bari baingaha? Baizire bari basatu. So kugamba ngu asikire itungo yareeta kunu. So kugamba ngu twine obuhimbo bw'amaani kandi turikubaza omujwera nyina omukama hati nawe nayetwa mukaaka. Mukaaka muka eka mukaaka. So nawe hati aine omujukuru kandi nka Tooro twine omwihwa. Ahabw'okuba twine obwijukuru kandi twine na ki? N'obwihwa. So hati twine omwihwa waitu, tusemeriirwe muno kandi turi omu muhimbo obu hati twija kutunga omwijukuru kuruga omu Rukira Obusaija Omukama. Hey, twine okunihira okw'amaani habw'okuba twolekiize, twolekiize Tworekiize. So twine okumwenyamwenya okwa mutambo twarora abasaija Mukama nawe narora binu nagamba narora narora binu tuhurira nitugarukwamu amaani habwokuba buri kasumi reka naturaganiza reka natugumya esaaha yoona nakoma orukwanzi. Abarozi aba TV West nimugye kumpera obujulizi ndi omu hali abo mu program eza TV West rukizire muno nkigatwa rundi nkomutungo abasaija rugumire nabaza ha nsonga egyo niyo emu. Ninkigumya abarikura puroguramu zaitu nibaija kumpera obujurizi ngu ndi omwe ahari abo abakizire ensonga egi kuba ninkibazaaho. Ahabw'okuba Hati iwe ori icumu ry'Omukama. Ori icumu rya Kirabasaija Omukama. Kweli? Ahabw'okuba nooheereza emirimo ye kurungi muno. Kandi hati ninyowe Na owabo. David owakabi nari icumu ry'Omukama. Na ba producer boona icumu ry'Omukama. Ahabw'okuba nibaheereza emirimo ya Rukirabasaija. Kandi nainywe muri bamwe aha banyamirwa. Nkaba ningambira abanyamakuru abamu nti musemeriire nainywe kuba nimusiiba kumara ebiro mwenda. Hakuba nainywe mwine omurwa murikutamba omu kikaari. Hati gunu murwa gunu. Otagamba just ngu nangwa omurwa. Kakuba abantu batarora, abantu batetegereza ebirikugenda omu maiso omu kikaari, nikimanyisa ogwo omurwa gukozire ki? Gufiire, tigutambirwe. Baitu hati omuruhi inywe abanyamirwa abakuru nimworeka ensi yoona, ensi yoona nerora, TV West ebeire aho kasumi karaihire muno, ekozire empango n'empango nekwata empango nekwata empango nekwata empango kumanyisa muli banyamirwa bakuru muno. Hati nimuqualifyinga kuba icumu ly'Omukama. David owakaba nakaija nakusoza kuba emirundi yakaijaho Nyingi muno. naqualifyinga kuba ki icumu lyorokera abasaija Omukama. Hakuba orokera abasaija Omukama akuha icumu rundi akusiima nakuha obunyoro okozire kurungi. Biki ebyokoliire Omukama? Gorobya Zaire, gorobya Omwebingwa, gorobya Wamara, gorobya Kituli Kinobera Abeemi, gorobya Omusakaazi Atanaganjura, gorobya Kasura Banyunya. Turi baawe Zaire, olemera aha butamba, olemera nk'oburo wateera ha mwandara gutatikire. Turi baawe Omwebingwa, turi baawe Wamara, arikwemera ayambuke Bulega, arikurenga endemu niginywa nk'amaizi. Turi baawe Zaire, turi baawe Kasura Banyunya. Genda omu maiso. Bigambo by'omunyamirwa kandi akarengo kamu minisita w'ensonga eza eby'enzaarwa omu Bukama bwaitu bwa Tooro. Turi baawe Omusenda Mainaro, turi baawe Zaire kandi ekyo twine kukikora nk'obujunanizibwa bwaitu kandi twegondiize hataroho arikutuhambiriza. Aboke nitugenda omu maiso n'enteekaniza niyo emu ensi yoona eriyo neerora kandi amasemererwa maingi omu Bukama n'ensi yaitu Tooro kurora neemanyibwa okwetooroora ensi yoona. Nsonga ki endi ei oine Aboke ei orikurora ngu enu tinsobora kugirekayo obu turiyo nitujaguza empango enu ensi etagimanyire? Ensonga endi ei nsobora kuleeta rundi engega nukwo okutererra. Okutererra ensinganto, okweyongera muno kugonza n'okumanya eby'enzaarwa. Kandi bali kuhabisibwa habwokuba hati mumanye kozesa ekigambo kya ba politician bakaija obundi nibahabya. Abanyabyendema. Abanyabyendema obundi nibahabya nibakwata guri nibakwata guri nibakwata ogu. Obundi kyaraija n'okusaba kwingi muno hati okusaba tukusaba abantu baingi muno omuntu okusaba Siri byafaayo. Kandi obundi tusangire yes tusangire okusaba kunu abantu abandi nibaruga. Ha muramwa rundi ha ngiga y'okusaba kandi nibagenda omu bintu ebindi. So nosanga narora engoma nk'enu nagamba egi sitaani ogu agira akagoma kabandirwamu agira enkoba ye nk'enu enkoba ngu eeh ogu leka leka Ngu hati kiki omu eki? harimu harimu emikaku nyingi omu omu haikaramu amahembe aga nangwa binu bintu baitu by'enzaarwa okyetegeriize obu nosanga njwaire orubuga orwange nka runu ngu eh hati ogu buri akora bakyeta ekitoomo ngu hati ogu ow'ekitoomo ogu ogu naabarya naabamara amarogo gari omu nangwa runu orubuga nitumanyisa nirwo orugoye rwaitu nk'abantu abarikwiragura oru twabandize kuheesa naitwe kukora factory y'engoye habw'okuba history netureetera networeka ngu omu Kubanza tukabanza kujwara ebikoora nitwebinda hanu nitweswekerra obukoora obu eh? Ori So, asweka eh, asweka twasweka sweka kunu, asweka obubeere, asweka kunu, onu asweka hanu. So, baitu akasumi obu kahikire, mm, abantu bakuru baseruza bakora research n'okwehangahanga. n'okwehangahanga nibaseera ku baraijuna embeho bakaba nibahiiga. Mm? So abantu abahiigaga ebisoro nibacumita hati bacwamu kujwara ebisaato byaki by'ebisoro. Hati osanga sa aisire ensaha ye nungi n'obutorogondo bwine akwesera akasoro ke karungi agamba ah, kanu ninkajwara akahu hati akahu akajwara. Kandi nikatagata bo. Leka, leka nkujune eki. Eh, namba bo. Kikaliteka. So nikwo kugamba ngu naitwe nk'abantu abarikwiragura eh, twakurakurana twaruga kujwara ebikoora twajwara empu z'ebisoro.